búinn að sami geti að spurt og Nei, sviðið lengra neður. Þetta er salurinn. Þetta er salurinn. Og það eru vantarlega skrifstofu, það eru eitthvað hérna minn veginn sviðið var. Það bara sést þá hérna sem við byrjum þinn við. En þið munið að það, sko, fyrst var það náttúrulega sem bara hallandi góð. Og svo þegar að gera sem við var þá var það sko stalla. Og velkomin í bæjarstjórnarsal og box, fundarsal bæjarstjórnar. Fjölmiðlar og aðrir góðir gestir. Þetta er nokkuð svona söguleg stund sem er að renna upp hérna í þessum ágæta sal sem er nú nýbúið að stutt sem er búið að svona gera miklar breytingar á honum. Hérna eru margir svona kópavogsbúar, þó ég ekki einn af þessum gömlu grónu kópavogsbúum. Það eru margir kópavogsbúar sem við muna eftir þessum sal sem félagsheimili Kópavogs og hérna var mikil starfsemi, hérna var leikfélag lengi og hérna var líka kvikmyndahús til margra ára. Og einhverjir munu halda því fram að hérna sé kannski vagga íslenska punksins og án þess að ég fara út í svona nánar skilgreiningar á því hvað punk er en þeir sem þekkja til vita hvað það inniber. Þetta náttúrulega er tónlistastefna sem kemur fram þarna í lok 18. áratugsins í Englandi og í Bandaríkjánum og berstingar svona full seint kannski myndu sumir segja til Íslands en að það misnertir þá svona kom punki til mín í formi lítillar plötu sem var hvít á litinn sem var mjög óvenlegt og framlæðin gaf út hefði 1979 eða þú leiðir með að það er tekin 79 kom út 1980 í mars. Mikið rétt og það var hér stórkostlega lag Summer Nights skrifað með Kái í skemmtilegri útsetningu Frablana sem var ekki mikla aðtegli en það hvað sannlega við nýjan tón þarna, sumir pop skrýpmentar kölluðu þetta reglarokk eða sumir kölluðu þetta pungurokk en það festist nú ekki við hérna í Íslandi og við tölum bara um pönkið og gamla skiptistöðin sem var hérna upp á hérna rétt hjá okkur hérna upp á Holtinu. Hún náttúrulega var svona samkomustaður pönkarana og mikil félagsmiðstöð þeirra og margar minningar ábyggilega sem tengjast í og margir sem eiga góða minningar hérna úr salnum. En svo stund sem er að fara að renna upp er svo að fræbladir og snillíkandir ætla að spila hérna líka, ætla að spila hérna í fyrsta skipti í 29 eða 30 ár. Það eru gríðarlega langur tími, maður er búin að vera ungur mjög lengi en maður svona uppgöldar það að það er liðin svona langur tími frá því að maður var í þessum heimi sjálfur. Og ég var nú svona að hugsa að velta því fyrir mig hvernig maður ætti að klæða sig fyrir þetta tilefni og ég fann nú ekkert viðeigandi í fattarskáfum heima þannig að ég ákvaði að vera bara svona semifínn og sleppaði ég að koma hérna með hanakamb og í leðurjakka eða með nælu í munninum en hérna það er kannski rétt að geta þess í því samhengi að Valgarður ég man að sé þetta að vera leiður og hann hefur alltaf verið einn af best klæddu pönktónlistamönnum hérna bara heimsins held ég snirtilegasti pönkarinn á Íslandi en ástæðan fyrir því að við erum hér í dag er svo að á morgun þá ætlum við að halda hérna pönkhátíð í Kópavogi og í Mólan klukkan 2 verða fjöldi hljómsveita sem þar koma fram og síðan setna um kvöldi á Spott veitingastað hérna upp í bælund. Við leitum hérna á Valgarður við þá vali eins og í kísakallaði núna, það er svona eðlilegri þessu sem. Við leitum að stöðum hérna í nágrenninu sem hendum fyrir tónleikahald og kannski finnum við það einhvern tímann í framtíðin ef þessari hátíð vex fiskur um hring sem í vonandi verður. En fræbladnir og Valli og félagar hans í kringum hann, þeir hafa staðið að þessari hátíð í nokkur ár, hún hefur verið inn í Reykjavík og okkur fannst svona ástæða til þess að reyna að draga hana nær svona fæðingarbænum og uppeldisbænum og það sem pönkið svona var mörgleiti til hérna á Íslandi og mikil gróska er kringum það hér í Kópavogi. Og menningar, eða list á menningara á síðast ári ákvað að styrkja þessa hátíð um 400.000 krónur og gera þeim kleift að koma hérna í Kópavoginn og byrja þetta og ákvaðum að byrja svona kannski smátt með íslenskum hljómsveitum og kannski einhvern tímann í framtíðinni þá
munu hérna koma hérna gamlir punk eða raflarokkarar frá Bandaríkjunum eða Bretlandi eða hvað sem er úr heiminum til að samgleðast með okkur á þessari hátíð. En þetta er bæði svona, það eru bæði svona sögulega tengingar í þessu en síðan eru þarna líka hljómsveitir sem eru ungir menn og konur sem eru að hasla sér völl og hérna, líta til þessara tíma og þessara tónlistar stefni sem ég ætla ekki að fara út í neinar nánar skilgreiningar á en yfirleitt er þetta stutt lög og skemmtileg með miklar meiningar yfir það er svona það sem er þessu sammert en það er kannski, ég veit ekki hvað það er kaldhæðnislegt en það er kannski skemmtilegt og fyndið að þessar hljómsveitir spilum við hér í salnum fáum tækifæri til að spila aftur í bæjarstjórnarsal sem er svona tákngerfing einhver svona valdsins sem kannski þessir einstaklingar voru oft að gaggrína hérna á árum áður að hérna svolítið að segja hérna fuck the system eða serfum kerfin eins og einhver orðaða það og voru að gaggrína stjórnmálamennina og aðhylltust anarkisma og stjórnleysi. Ég veit ekki hvað eimir eftir að þessu í hérna skáldskap hérna framlara núna í dag en það vandir kemur ljós bara hér á eftir. En sjálfur á vali stuttan en litríkan pólitískan ferir, hann bauði sér fram til alþingiskosninga með sólskinsflokkum að minni og lofaði betra veðri og hérna færði Geir Hallgríms sinni í minni með gjöf svona hjálm í baráttunni gegn verðbólgunni, lyftur svo gegn verðbólgunni, svona öryggishjálm. Ég minni þetta að vera í beinni útsendingu í sjónvarpinu einhvern tíma. Hann alltaf mann ekkert eftir því. Þannig að pólitíkin og tónlistin, það er alltaf einhverjar tengingar í öllu og kannski sjá einhverjar svona tengingar eftir og morgun og á spott og í mólanum. En það er gaman að sjá hversu margir eru komnir hérna og það er mörg kunnuleg andlit og hér er náttúrulega Dr. Gunni sem þekki sögu bæði tónlistar á Íslandi og sérstaklega í Kópavogi og sögu Kópavogi alltaf ákveðnum tímabili mjög vel og hann á eftir að spila á morgun bæði í mólanum og á spottir ekki. Jú. Mikið rétt. Og þannig að það er til mikils að hlakka en ég hef mjög ánægður bara ekki bara fyrir hönd næstbesta flokksins af því að þetta var vissulega í málefnaskrá flokksins að halda pönkhátíð í Kópavogi og það er að verða verður eitthvað þannig að við getum allan að strika eitt málefni þar út af listan og síðan býður það sem var á þeim lista líka að gera sem sagt freflana og alla heiður borgurum hérna í Hamraborginni, Hamraborgar heiðusborgara. Þetta áttu ekki að gerast í dag? Því verður frest ekki, ég fekk ekki það fjálmagn til þess að gera það. En stytturnar sem það er verið að vinna í þeim að búa til hérna brons stytturnar sem við finnum ábyggilega góða stað hérna í framtíðinni. En mér langar bara að bjóða Valla og félagi upp á svið og hann kannski vil segja einhver orð hérna en það verður músíkinn og tónlistinn sem tala sínu máli. Takk fyrir þig. Ég ætla ekki að segja neitt um að þakka Hjálmari fyrir að hérna grípokurinn í Kópavogi sem búin að vera að gera þetta um nokkur ára að hérna við hittumst svona stór hópur sem að hefur byrjað á þessum punk geira og fórum að rifja sig vorum að hlusta á æfðum þau upp og spiluðum í hvað 3 eða 4 ár þannig að þeir höfðu samband Hjálmar og Pétur og báðu okkur um að koma með til Kópavogi og það var eitt gildið við vildum að fá að spila í gamla Kópavogsbíói. Þetta er svona að næsta sem við komumst. En hérna snillingarnir, þetta er bara tvö lög og svo tökum við framlega tvö.